هو الذي أرسل إلينا ليظهر لنا الحق ويبين لنا الباطل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iri sallama alsilaamey ga da alsilaamataray a care fooyaŋ. Wo-ne banda ga iri saabu Koy Beera din se. A banda iri na salli daŋ diya din ga kaŋ Irkoy donton ka ka iri ga. A banda Irkoy yadda iri na ŋwaaray Irkoy diya sahaabey se. Wo-ne banda ga da jingarkaw kulu kaŋ hanga Irkoy diya alayhi salaatu wassalaam. Za han kaŋ i na annabi donton kala a ma to hano kaŋ wayna si ga fatta koyne. Insha Allahu, waati kulu ya day iri go iri jine borey wane yaamarey boŋ. Iri saabu gumo, iri ye ka saabu kaŋ a ga kaanu iri se da iri ka iri kwaarey ra, iri ma faakaaray da borey. Wo-ne a ga kaanu iri se. Amma iri si ba iri ma te no iri boŋ, boŋ do here, kala day da a fatta jine borey yaamarey do ka ka iri do. Zama tirakoyey ga ne, لا خير لرجل بلا أدب ولو كان منسوبا إلى العرب. A ne gomni, i ne a si alboro ga da a sinda lalabu. Ba nin ka ma i ga a dambe ka koy da laarabey ga. Alfaga fo ga ne, لا خير لعلم ليس معه أدب، إن كان له أدب زينه، وإن نزع في علمه أدب، فإن علمه كان صار كالصيد. A ne hala bayray sinda lalabu, to gomni si bayra din ra. Da ni na bayray margu day bayra a jaŋ lalabu, to ma bay a ga hima hari dandi kaŋ kande nga ziibo ka do isa ka bisa. A ga isa sara, a bumbo mana nafa koyne. Wo se no waati kulu kaŋ iri ka iri laabey ra, iri koyrey ra, iri si te iri boŋ se. Ifo se? Hala iri ma du ka bayray lalabo gana, hala iri ma du ka zante da iri annabiyaŋ ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashab. Insha Allahu, iri hunkuna goriya kayna wo kaŋ iri ga te, iri ga marga nda iri hinka. Ijina iri ga marga nda yaamaryaŋ bayray ceeci. Ihinkanta da iri wane jingaray. Amma iri wane senno baayaŋo day ti bayray ceeci. Zama طلب العلم فريضة. Boro ma koy bayray ceeci farilla no. Amma ilmul haali, da i ne ilmul haal, nga no ka ti ni addiina bayra. Sanda day sohõ iri ka ka alfazar jingar. Doŋ a ma te, da i na ni hã da alfazar jingar, hay kulu kaŋ ti muskila kaŋ ga kulu ni ma bay. Ni di ni na lokaco alhaalo bay. Aluula ga ba ka to, i ne aluula wo, fo no ga gere nda susubay fayanka? Wo-ne kala ma bay. Alaasar go ga to, fo ti sababo alaasar, fo ka gere nda aluula fayanka? I kulu mo raka taaci no. Da ni guna, i manti lokaci fo me, ba si kulu raka taaci. Almaari nda alaasar, da ni guna, i manti lokaci fo, i manti ibaada fo bumbo, da ni guna a boori. Da ni na susubay guna, gere nda saafi, i manti ibaada fo. Yaadin ga, a ga hegu ni wane lokaco alhaalo, ni ibaada ga no i ga ba ma bay. Amma koy caw ka tirey margu, koy caw ka fanney margu, koy caw ka bayra margu, ga wo kay Irkoy nooyaŋ no kaŋ boro kaŋ se no a ba a ga no. Wo bulgatul majlisa no. To, yaadin ga da i ne bayray ceeci, a go iri ma ni jingaro bay. Da i ne bayray ceeci, a go iri ma bay, ma alwala bay. Ma bay alwala ibaada no. Ma bay alwala annuura no. Ma bay alwala Irkoy diya goy no. Ma bay alwala Irkoy n'iri yaamar nd'a. Annabi n'a te, a n'a sintin kala a n'a banandi. A go, a n'a te iri hinza. Annabi bay ka alwala sorro fo-fo. Annabi bay ka alwala sorro hinka hinka, a bay ka alwala sorro hinza hinza. Hino ce fooyaŋ Usman, kaŋ a go ga borey cabe annabi alwalayaŋ, a na nanguyaŋ alwala sorro hinza hinza, a na nanguyaŋ alwala sorro hinka hinka. Amma Annabi ma alwala afo-fo wo, alfagey si ne a se kala uduwul alim. Baykaw alwala. Hala ni ben ka ni ga gaaray ɲimay, sorro fo-fo a n'i kulu hennandi, to kulu alwala farilla kaŋ. Annabi alwala sorro fo, amma kaŋ a alwala sorro hinka, kulu a ne nga al'umma alwalayaŋo nooya. A se no da ni gar jama baayaŋ, sorro hinka hinka no i ga alwala. Annabi kaŋ alwala sorro hinza, a ne annabiyaŋmey kaŋ go ga jine, i alwalayaŋo nooya. A se no iri mo ce boobo, iri ga alwala ka te sorro hinza hinza. Amma boro kaŋ na ga kasa afa mana kubay, wala a tonton ihinza boŋ, hakiika bora te bid'a. Yaadin ga a ga heebi iri ma iri alhaaley bay, iri ma iri jingaro bay. Da ni na aluula nda alaasar guna, aluula i ga caw kuukandi a ra no, alaasar i ga caw dunguriyandi a ra no. Aluula, ifo no n'a no darja din? Waato kaŋ susubay da aluula ga mooru. Sanda waato sohõ kaŋ iri na susubay jingar, da iri ga aluula jingar a ga gay, iri ga huru iri muraadu boobo yaŋ ra. A se no da a to aluula i ga ba, mustahabbataray no. A si waajibi, manti sunna gaabante no. Amma da ni na te kulu a ga boori, ma kukandi aluula jingaro ra. Mazhabu Imam Malik, mustahabba no a mazhabo ra. Alaasar ma dunguriyandi ifo se, do kaŋ aluula nda alaasar mana care yana gumo. Almaari ni ga dunguriyandi ifo se, do kaŋ almaari nda saafi ka si care yana gumo. A ga gar borey gonda gaysa gulle almaaro jingaro waate. Yaadin no ni di saafo i ne i ma gam-gama. Ifo se, do kaŋ nga nda almaari ka si mooru, nga nda susubay ga mooru. Yaadin ga ni di ibaada yaŋ nooya kaŋ jingar farilla guwa da no, da boro n'a gar ni ga di kaŋ ma ne i manti i go i fay-fayante boŋ. Yaadin boŋ no alfagey n'a dirandi. To, jingar hari beeri no, zama kaŋ jingar ga beeri, ibaadey me a me, kulu ne da laabo ra no Irkoy Taala n'i no Annabi se. Za kalimatu sahaada, kaŋ se i ga ne kalimatul haqqi, kaŋ Irkoy diya ne, boro kulu kaŋ n'a ci, ni aloomaro ga fatta, ni go ga ne, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Annabi ne bora aljanna ize no. Amma mo beera wo kulu kaŋ a du, kulu laabo ra no i n'a no a se. Meehaw, boro kulu kaŋ meehaw, aljanna gonda me fo, kaŋ Baabul Rayyan no, boro kulu si furo a ra kala borey kaŋ ga meehaw. Yaadin ga boro kulu gonda nga darja, zakka laabo ra no i n'a no, hajjo laabo ra no i n'a no, gomni yaamarey laabo ra no, hay kulu kaŋ iri naŋ ga bay gomni no, laabo day ra no Irkoy Taala salaŋ nd'a Annabi se. Kaŋ mo kala Jibrila go senno ra. Amma jingar, da ni na guna kulu ibaada no kaŋ Jibrila si a ra. Waato kaŋ Annabi go Makka, sallallahu alayhi wa sallam, i ga ba i m'a no jingar, Jibrila ka ka gar, Jibrila kand'a se bari fo kaŋ se i ga ne Buraaki. Buraaki din annabiyaŋmey baayaŋ ka a ra boŋ. Buraaki waasiyaŋ se gumo, i ne nangu kaŋ moyo di no cawo go ma koy kaŋ. Wo-ne wo manti kala sifaw no kaŋ Irkoy Taala ga dira alhaalo din bay. A si ga dira laabo ra mo, soko ma ne to nango kaŋ cawo kaŋ, yaadin no a go ga te, amma wane laasaabu no kaŋ alfaga ga no borey se iri lakkaley sambuyaŋ ma ga. Amma day ma bay ya, a si ga dira laabo ra. Naam, a dira nda Annabi Makka, a go ga zuru nda Annabi kala a kand'a Makadisi. Makadisi, a zumbu noodin, Jibrila n'a haw nango kaŋ annabiyaŋmey n'a haw. Annabi Jibrila huru Annabi jine Makadisi ra. Alfaga a kand'a se jinay hinza, wa, hari, baji. Annabi sambu wa. Ni di a mana salaŋ Annabi se, i ga lakkal gooji nda fahamay fo. Kaŋ wo-din i mana hã ni se bo, i ga ni lakkalo gooji nda day no, wo-din i ga ba i ma te zanka se. Ni ga ba ma di ni izey lakkal koy no, ma hari fo gaari i se kaŋ ni mana fahamandi nd'a. Ma ceeci ka di i ra man lakkal koy no. Kulu a katay ka gaara Annabi jine. Annabi sambu wa, Annabi na wa haŋ, kala a cindi ikayna. Kulu a ne Annabi se, akhaztal fitira, ni na carmay di. Ni di kaŋ laabaaro da iri guna, a ne Annabi se, da ni na bajo haŋ no, ni al'umma ga su, da ni na haro haŋ no, doŋ kaŋ ni al'umma ma yoole. Annabi a ne Annabi se, wo-din mo, da kulu no ni n'a haŋ, doŋ ni al'umma ba afolloŋ si huru jahannama. Annabi ne, to, Jibrila kande wa, zama Annabi ga hin ka a haŋ. Kulu Annabi mana kulu haŋ. Wo-din mo manti kala lalabu no yaw se. Da ni koy yawtaray, i na ŋwaari jare ka ka ni ga, ma bay ma si te boro kaŋ ga ŋwaaro kulu ŋwa. Ma si te boro kaŋ I ma ne si te hundi beeray ma ga, wo-din manti hundi beeray no kaŋ si ga boro gurzugay. Annabi Jibril na sambu ka tun no-din. I ka duɲɲa beena boŋ, i di Adam. Beena hinkanta boŋ, a di Yahaya nda Isa. Beena hinzanta boŋ, a di Yusuf. Beena taacanta boŋ, a di Idris. Beena guwanta boŋ, a di Harun. Beena idduwanta boŋ, a di Musa. Beena iyyanta boŋ, a di Ibrahim. Annabi di annabiyaŋ ma a haku beeney boŋ, amma afolloŋ no gonda baafunay ga koy no-din. Annabi bisa, Jibrila bisa nd'a, kala Jibrila kand'a nangu kaŋ se i ga ne Sidratul Muntaha. Wallahu aalam, Irkoy no ga bay nangu kaŋ no Sidratul Muntaha go. Amma hakiika Jibril da Annabi na care gana no-din, Buraaki wi dira ka naŋ, Buraaki si naaruma ra koyne. Day no go gay naaruma ra, k'i ka no-din, Jibrila, hala waati kaŋ Annabi ne nga ga bisa, kulu Jibrila Annabi zoga si ga di a. Kulu Annabi na ce da jinde, Annabi ne a se, ya Jibril, hazal makan yufarriqu habibu an habibihi. Ne no baako ga hin ka dira ka nga baaka. Jibril na ce, a si ga di Jibrila. Jibril ne a se, amamaka, amamaka, amamaka. Wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum. Walaw tajawaztu hazal maqami la kharaqtu an-nur. Koy ni jine, koy ni jine. D'ay na neewo daaru, annuura no g'ay yoodandi. Zujja nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Annabiyaŋ ma huru annuura ra. Jibril go ga guna, no-din no aarifey kaŋ ga bay gumo, kaŋ yaŋ na nango din caw, i faham ka ma hari kaŋ a go ga ne, ga no i ne, hara Jibrila min sanihi, hatta la tadri ayna ma yakun. I ne Jibrila, a gonda raw no-din, a si bay nangu kaŋ no Annabi go ga koy. Amma a bay Annabi go ga koy. Annabi go ga koy kala Annabi to nangu kaŋ yasma'u asradal aqlam. Annabi go ga ma kalamey go ga yooje. Kulu Annabi kay no-din, ay ga ba ma bay Annabi ga care nda duɲɲa kulu. Da boro ka boro do, da ni laasaabu alsilaama, da a ka alsilaama do, fo no a ga izin ceeci nd'a, a si ne kala, "Assalamu alaykum, a adkhul?" Yalla ay ma huro, amma mo manti bora hugo miɲo tanja no ni go ga kay fa. A hugo miɲo kaba ŋaaro cara ga no ni go ga kay, kaŋ ga naŋ ma si di a hugo kulu here, zama sallamyaŋ nda izini wo diyaŋ si no a se. Ni ka kay bora hugo miɲo ga tarar, hugo miɲo tanje, ni go ga di hay kulu kaŋ go hugo ra, way ni go ga salaŋ, manti yaadin no asariya kay. Asariya mana ne kala ma kay a se kaba ŋaaro ga, hugo kaba ŋaaro ga, ni go ga sallam, kaŋ ga naŋ ni si ga di hay kaŋ ga hugo kulu here. A ma du ka tu ni se, ga mo da a ma, a ma tu ni se, a ma te siw, ma te siw. Ma ye ka ne, "Assalamu alaykum," waato din huroyaŋ wana no ni go ga ceeci. I jina kay ni yooje wala a go ga ma, a cabe ga go ga ma. To, manti wo-din no ga naŋ ma salle ka ka a do. Suuru ka di hala a ga ni no fondo huroyaŋo. Da a na ni no fondo ma ka, da a mana ni no fondo ma ye ka ihinzanta te. Da ni di a mana tuuru ni se, ba ka jin ka tuuru, zama i ga sallamyaŋ jaabi de no. A jaabi de no, amma ma bay ya a mana ni no fondo kaŋ ga ka. Zama a mana ne bismillah, a mana ne ni se ka. Da ni di a mana ne, ma soobay ka koy. Ma si yaaru ka ka fuwo ra iri alaada goyo din boŋ. No-din, wala bine mo da ni ya école no ni ka. Ay di borey ga tappe no, maana i ga kobi no. Kok, kok, i ma ne i se oui. Wo-ne ti izini ceeciyaŋ hinka wo-ne no go no. To, Annabi ka ka no-din Irkoy. Inna Allaha huwa salam, wa la yad'u lahu salam. Irkoy hallasi no, i si hallasi ŋwaaray a se. Ni hakiika mo fondo si no, wo se no tira koyey ne aftana nnaasa kullahum. Annabi faham nda bora me a me. Kulu Annabi ne, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, attayyibatu salawatu lillah. Irkoy ne, assalamu alayka ya nabiyullah. Irkoy Taala ne, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Imma Annabi no ne, wa ala ibadillahi salihin, wala binde mo malaa'ikey no ci. Amma Irkoy Taala n'a ci da lisaani Abi Bakari, Abi Bakar deena no a n'a ci a se da. Fo se? Zama da adamayze go ga hamburu, a di nga baaka, wala a ma baaka jindo, kulu a ga yaaru. Neewo kaŋ iri ka ka to, hilaafa go alfagey gamey ra. Boroyaŋ ne, laqad ra'a rabbahu bi ayni ra'sihi. Annabi di Irkoy da nga wane boŋo moyze hinka. May no ci ka sahaabey ra? Iri ma ne Ibnul Abbas. A'a, i ne a mana di Irkoy da moyzey. Aysatu ne bino da a di a, annuura no a di danga bina, amma a mana di Irkoy. Da ni ka ne ni ga ba ka salaŋ, ma hongu kaŋ sahaaba hinka care hooyaŋ no. Iza jaa al-hadis bil hukmayni, alayka akhi bit tanbihi, alla yakunu kaman yaqul baqiya, ولا يقعون في مثل الحمقى. Tira koyey ne da day ni ka senni hinka boŋ, ay ɲa ka fo sina ma bay, ma ni boŋ haggoy ma si te saamo. Ma ni boŋ haggoy, ma si koy ka yaaru, hala ma hima hollokomo din kaŋ do i saadir ra, ka si waani ziiyaŋo do a yoone. Yaadin ga waati kulu kaŋ ni ka senni ga kaŋ ga hari hinka sambu, kaŋ ga wazan hinka sambu, si guna wo kaŋ ga kaŋ ni se, i kulu ci ma ni bisayaŋ te. Zama i ba afo no ni si may. Yaadin ga alfagey i care hooyaŋo no noodin. Iri muraado ka ti iri ka jingar boŋ. Amma Kuraana no ne iri se, annabi maanu, a ye ka maanu, kala a te biraw bundu hinka maanuyaŋ cine. Amma Irkoy ya ga bay, wala a maanu ka ba yaadin. Irkoy ga maanuyaŋo kaŋ dumi no bay. Hala day, هل يلا دنوا بمكان أو دنوا بالعبادة. Hala yalla ibaada ra no a maanu, wala a nango bumbo no a maanu. Wo-ne mo ga wo, wallahu a'lam. Waato din Irkoy, a ne annabi se ay yadda ni ga, ay ba ni, ay te ya, ay te ya, ay na ni yaafa, ay te ya, ay te ya. Hala Irkoy diya farhã, ay na ni al'umma yaafa, ay yadda da ni al'umma, ay yadda da ibaada, ay n'i bira kunay m'i bisandi i se, i hattay ay n'i bisandi i se, d'i tuubi ay bisandi i se. Irkoy Taala na annabi farhandi nda iri wane alhaaley. Annabi di ka farhã, annabi di ka farhã, Irkoy ne annabi, ni go ga ye, kaŋ ni go ga ye, amma ay farillandi ni ga jingar way. Annabi, a mana di jingaro baayaŋo, fo se no a mana di a? Do kaŋ yaafa kaŋ i cabe a se din no kaanu a se. Sanda boro kaŋ i ne i ga ba i ma ni goyandi hunkuna zaaro, amma ma bay i ga ni no miliyo 1, day hunkuna da i ga ni goyandi fa. Ni ga yadda? I ga yadda. Goy kaŋ alboro si hin zaari fo, a si faala kaŋ na ka haŋandi. Kala alfagey koy guna, wo zoorey hinne no da i ne zaari i ga boro daŋ a ra, ce fooyaŋ boro ga bu. Amma hala kalma goy no, ka ka sambu ka zafa. Zaaro me a me alboro ga hin ka zafa a ra, a si bu, hay kulu si du a. Kulu sanda yaadin dumo no, sanda annabi do da goyo, a di sufura baayaŋ no. Kulu a na ta. A go ka. A ka ka Ibrahim kay daaru. Ifo se no Ibrahim mana salaŋ nd'a, do kaŋ Ibrahim mana jama yaari? Alfaga kaŋ mana jama yaari, a mana goro nda taalibi jama, a si bay hay kaŋ se i ga ne jama. A ga di jama day. Da a goro ni jama ra, kulu a ga di i sinda lalabi, i sinda ya-cine, fo se a mana yaari no. Amma da a yaari, kulu ga wo da a mana te saaya, jama ga sara ka ba ni jama. Kulu Ibrahim wo mana du jama ka yaari. Ibrahim si annabiyaŋ mayra kaŋ du jama. Ibrahim si annabiyaŋ mayra kaŋ hunanzam. Ibrahim si annabiyaŋ mayra kaŋ goro ga kwaara. Ibrahim si annabiyaŋ mayra kaŋ goro a tabbati nangu fo. Ibrahim si annabiyaŋ mayra kaŋ a izey marga nangu fo. Ibrahim si annabiyaŋ mayra kaŋ a ceeyaŋo a kubay, amma Ibrahima addiina no kaanu Irkoy se gumo. Ibrahim addiina no i ga ba iri ma zanta nda, iri ma gana Ibrahim addiina, a kaanu Irkoy se gumo. Amma ma bay mo Ibrahim sinda jama kaŋ hayo, ni si di a se sahaaba, ni si di a se jama, da ni go ga Ibrahim taarihi guna. Amma Musa, kaŋ Annabi ka ka to Musa do, a ka ka to bora do kaŋ gonda ibaada kaŋ na jama yaari, kaŋ ti Musa. Musa di no Irkoy diya ka. Musa ka te jama da bora kulu, amma a jama baayaŋo adaniyaŋ no, borey no ga ne hamqiyya. Sanda saamoyaŋ no i baayaŋo. I di ka Musa taabandi, Musa mana hunanzam kabey ra, ba kaŋ i go Musa bande. Jama din i ne da boro go ga ibaada, nin alfaga, ni boŋ koyni, ni jine boro, ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma si ni no jama din dumo. Ma ŋwaaray Irkoy ma ni no iri annabiyaŋ ma jama dumo. Zama Musa jama i to ka fatta no gooro ra, i di boro kaŋ yaŋ go ga i tooru gana. Kulu i ne Musa se, ni si daŋ iri mo ma tooru gana. Guna sohõ nda Firawuna yoole, i to ka fatta no teeku yoolayaŋo ra bo, nga no i koy wo-din te. A mana ban, i koy, Musa dira k'i naŋ, Musa koy Irkoy amaana do, koy tira ta. Hala Musa ga ka din, kulu boro fo i jama din ra no a na yeeji soogu i se, Samari. Kulu i go ga yeejo gana, a ne i se Musa dira nga Irkoy no. Yeejo kaŋ ngey no na soogu bo. Manti boro fo ka te ga kata i do, sohõ ka i ma ne boro, i jinda no, i lilijey kaŋ go i se no a n'i ma katay. I go ga kay ka guna, a n'i marga calla, a na labu ka kaŋ go a se, a na jindaw miɲoroyojo go ga booro ka maasa. Kulu a ne i se Musa koyo no. Ni di lakkal bu koyo. Waato kaŋ i Musa ne, Musa dukur, Irkoy ne hay kulu si zunubo ka kala i ma care wi. I na kubay taŋ i boŋ, i go day ga care wi. I wi jama, boro yaŋ ne boro 70,000, boro yaŋ ne a mana to no, boro yaŋ ne a ba yaadin. Kulu kuba bani gayaŋo boŋ, i go ga yaafa ceeciyaŋo ra fa. Nga no i ye ka ne Musa se, kaŋ i ma Irkoy senno. I ne Musa se, ni si naŋ iri ma di Irkoy. Sanda Musa jama da ni guna iri, Hiini ma koy jinde gaabey wangu, ngey no ne, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Koy wa nda ni koyo ma wangu, iri go ga goro ka war batu. Alaaka laalo laalo yaŋ. Ngey no, ngey ti borey kaŋ ne ŋwaari ma zumbu beena ra. Ngey no go ga ŋwa manna nda salwa, kulu i na a si ga te. Kala Irkoy ma fay da ngey ŋwaaro kaŋ ngey go ga ŋwa si te. I ma naŋ ngey ma koy goy alborey, borey ma moy ka care ra. I go ga naŋ zamba adduɲɲa ra, ni na wo-ne ŋwaaray go. Jama saamo no Musa do. I ga ba gumo da boro huru Musa taariho ra, manti hari kaŋ heure fo ga sambu no, nga nda nga sahaabey. Alfaga kulu annabi ka Musa do. Musa ne annabi se, fo no ni koyo na ni no? Annabi ne a yadda ay ga, a ba ay. A ne to, fo no a dake ni boŋ? Kulu a ne jingar 50. A ne a, ni jama se ni jingar 50. Ay na borey jarraba ni jine. Zabuyaŋ ceeci. Annabi kay to, annabi wo ga hina, amma ni si hina, ay si hina. Ni mana di kaŋ ba kaŋ i gu no, hari kaŋ iri go ga te. Alfaga kulu annabi na Irkoy ce, wala bine ma a ye Irkoy do, tira koyey si ne kala a ye Irkoy do. Amma da ni guna, no-din da no Irkoy Taala go ga salaŋ nda Musa nda Irkoy diya. Alfaga Irkoy ne ay ka i gu, ay ka i gu, ay ka i gu. Waati kaŋ Irkoy diya ka ne Musa na afo ni ne, i gu ni ne i ka. A ma ne a ye ni koy ni alumma se kala a to i gu. Musa ye ka ne a se, hey, ni alumma si hina. Irkoy diya ne, wallahi, i ma haawi ya Irkoy ga. Ay di ka ŋwaaray kala i ma ga haawi. Irkoy na ce, annabi koy da farilla guwa wo, boro kulu kaŋ na yaari ni al'umma ra kay gar alaahara, bora gonda sufuray jingar 50 wane. Sohõ da day ni farilla boori, ni kanje diyaŋo boori, ni sujudo boori, ni alwala boori, jingar 50 no ni te sohõ, zanga day susubay 50 ni te iri gora wo-ne. Yaadin ga ni di jingari beeri no kaŋ Annabi kand'a. Jingar wo ibaada no, gaagaari no ga goy, manti deena koonu no ga goy, kaŋ ga naŋ a ma dogon, Jibrila ka ka zumbu a tinni zaari gana ka ka zumbu. Waato kaŋ aluula huro, a na Annabi jingarandi aluula ga boŋ se ga din Jibril. Alaasaro lokaco to, a ka ka jingarandi alaasar ga boŋ se. Almaaro lokaco to, a ka ka Annabi jingarandi. Saafo lokaco to, a na Annabi jingarandi. Susuba lokaco to, a na Annabi jingarandi. Farilla guwa wo Jibril no te Annabi se i boŋ. Suba na zaaray barmay Annabi se, i kulu de ga de no ni te. Waato din Annabi di jingar, Annabi faham nda jingar, Annabi na jingar bay, wo iza wo se i ga ne jingar. To, jingar wo, man aqamaha faqad aqama ad-din. Boro kulu kaŋ na jingar kayandi, bora na addiina kayandi. Wa man dayya'aha faqad hadama ad-din. Boro kulu kaŋ na yababay a, bora na addiina kaynandi. Zama jingar, da iri koy alaahara, goyey ra kay, goy jina kaŋ i ga hã goyey ra. Goy jina kaŋ i ga hã jingar no. Da farilla guwa wo kubay, Irkoy ma ni goyo me a me ta. Da farilla guwa nakkasi, da Irkoy te nakkasiyaŋo din, a mana te kala da sujudey do haray. Wala bine mo, a mana te ya alwala feeriyaŋey do haray. Amma nakkaso si kala jingaro ra, imma sujudey no si du subhana rabbiyal azimi ka kubay ihinza wala iyye, sanda a go ga du teŋa ka sinji. Alfa, i ma guna ni naafiiley ra ka daŋ. I ma guna naafiila 70 da jingar sujudu fo. Wo se ma naafiila boobandi. Ma naafiila boobandi, zama naafiiley gay no ga kokor ka boŋ nafa. Aluula jina gonda itaaci, wala mo ihinka. Alaasar jina gonda ihinka, wala itaaci. Da day ni wura jingara ra no, tahiyatul masjid go no, naafila raka hinka go no. Almaari banda gonda, saafi banda ya kal, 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 da ni ga ba kala mo ma bo. Ma soobay ka naafila, kala day da ni farga. Susubay jingar banda, kala da mazhabu Maliki, da borey ben kala fazar jingar, naafila si no, kala day da wayna fatta koy do kiidun rumhi. Boro yaŋ ga ne guuru 8, boro yaŋ ga ne guuru 9, boro yaŋ ga ne guuru 7 nda 30. Haya day kay, Imam Malik mazhabo kay, da i ben kala fazar jingar a si no. Imam Malik mazhabo ra mo, i si sunna kulu bana kala rak'atil fajri. Ifo se sababo? Sababo ka ti Annabi na borey jingarandi alfazar, Annabi go ga fatta, kala Annabi di boro fo kaŋ go ga te raka a kay, a go ga jingar. Annabi ne a se, salatu subhi rak'atayni, rak'atayni. Jingar ya ra boro si salaŋ, a mana salaŋ nda Annabi. Alhaali ga mo mana Annabi mo mana dira. Kulu alfaga, waato kaŋ a sallam, a ne Annabi se rak'atil fajri no nga mana jingar, Annabi dangay. A se no ni di kaŋ Imam Safi ka ne, a ne a sinda taali, da ni mana rak'atil fajri jingar, da limam salam, m'i tanji care ga, m'i te nasaqiyan. Za i salam ni wo nga tun, manti to suba banda no ni ga te bo. Manti subhanallahi banda no a ga te bo. Ni to ka sallam, limam sallam, ma tun ka kay ni boŋ ga ma ne Allahu akbar, mana rak'atil fajro jingar. Amma wo manti Imam Malik mazhabo ciiti no. Imam Malik mazhabo, a sambu Annabi sanno, kaŋ Annabi ne, alfazar jingar banda sinda naafila kala wayna ma fatta. Ni di da ni na ciiti hinka wo da ni ka i ga, hay kulu kaŋ ni ba ni ga a te. Ma si goro day ni si rak'atul fajri te. Zama khayrun min ad-dunya wa ma fiha no Annabi ne. A ba adduɲɲa nda hari kaŋ ga adduɲɲa ra. Yaadin ga i ciina ba adduɲɲa nda hari kaŋ ga adduɲɲa ra. Ma si yadda ka te boro kaŋ si a te. Imam Malik mazahabo bumbo mana ne ni si a te. Da ni guna i ne, i si naafila kulu bana mazahabu Malik ciito boŋ, kala day ga dira rak'atul fajri. Yaadin ga i ga rak'atul fajri bana. Amma Imam Malik mazahabo, za war jingar da go, ni ga ma tun ga kay ma te. Wo, manti mazahab Malik ciiti no fa. Ciito, a ga fatta nda mazhabu Safi ciito. To, jingar no iri go ga te, jingar teerey kulu i beeri, hari kaŋ se a ga beeri. Limam no iri ga daŋ iri jine, iri ma kayandi a se, iri go kayando ra, iri kayandi limam se, hala a boori, limam kabbar da iri, limam go jingaro ra, kulu limam du raka fo. Irkoy Taala koddor, limam n'i no ka kosu, limam ya go ga fatta. Bora kaŋ a ga daŋ jin, alfaga Irkoy ma koddor, bora limam banda no a na jingaro sintin. Ni da a ga borey gana day no kala a ma ban. Da a ga waani nango kaŋ limam go ga caw, alfaga a ga cawo kontine yaadin ka koy. Da a si waani ya, a bay kaŋ wallahi limam na alhamdu caw, to a ga guna no nangu kaŋ a ga waani a ma caw. Hala a ga waani kay, a ga caw limam cawo din boŋ, ba aaya fo no ka koy kaŋ ya di, da a ga waani noodin. Da a si waana, wala mo a ga di aaya ga ku, limam caw iboobo, borey kayyaŋo ku, a ma caw aaya fo a ma koy kaŋ ya di da borey. Mate kaŋ limam jingar diiri no a ga jingar diiri, kala a ma ban ni di jingaro te. Amma da Irkoy Taala koddor, wiiza boro kaŋ limam na kabo ye banda, a se no i ga ba bay kay, kaŋ da limam naŋ dira i ga bay, da limam naŋ kun ka kaŋ i ga bay, mate boro ga te ka huru limam nango ra, mate boro ga te hala ma goro, hala ma jingaro hanse. To, bora wo no ga hima ka maanu limam. Zama limam, a si kala adamayze no. Waato din da dori ga hin ka du a ka ga kanje da a si hin ka tun. Waato din da goray ra a ga hin ka goro, a si hin ka tun. Waato din da a ga hin ka sujudu, a si hin ka tun. To, wo-ne kulu kala m'i bay ni din ma kaŋ go ga kay limam banda tak. Da limam wo Irkoy koddor hunkuna, a mana hin ka tun. Fo no iri ga te hala iri ma iri jingaro na hanse nda? Jingaro wo ma si sara alsilaamey ma ga. Limam koy sujudu, sujudo mongo ka tun. Mate ni ga te noodin hala ma du ka alsilaamey jingaro hanse, jingaro ma si sara? Wo-ne goy no kaŋ alsilaamey ga ye ga i ma bay. A se no jingar khataruha azimun wa babuha khussa bil ulumi. Jingar ibeeri no, a bayra i na a care-care nda bayray. Sanda ma jingar goyyaŋo, a baabu no, i na care-care nda bayray. Noodin da ni din ka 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 furo limam nango ra, wiiza limam ni mana du a banda raka jina, raka hinka no ni du. Limam mo ga raka hinka ra no a go, kulu ni din kaŋ a daŋ ga dogo ni raka jina no. Ni ga ba ma iri jingaro hanse mo, ni mo ga ba ma jingar diiri. Ni di da ni si jingaro bay, kulu ni ga taabi, ni ga borey jingaray sara i se. To, ba kaŋ ni wo ni raka fo no, ni ka huru limam dogo ra, limam raka hinka no, fo no ni ga te, ni ga goro ka tayyaŋ da borey. Ni din, zama ni wo ni raka jina no. Amma kulu iri ma faham nda care, limam a raka hinka no. Limam kaso ra no ni go. To, ni wo manti raka fo boŋ no, manti ni ga tun. Ni ga ye ka goro din da ka tayya, kala ni tayya ma ban. Amma da ni na mazhabu Maliki guna, a alfagey da care na care ho no din. I ne da limamo din goro, kaŋ se i ga ikhlafiya, sanda amiiru hinkanta din, da a ka. Noodin ni da nga goro borey ma tayya. Kulu i ne ga wo si tayya. A ga ne, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Borey go ga tayya. Kala day da a ga bi ma bay imaama Abdurrahman bun Kasimi ne, a ma tayya, a ma du ka bay kaŋ borey tayya kubay. Waato a ma tun ga kay da borey. Da a kay da borey, borey i raka hinza no, a raka hinka no. Da iri ka ka tun raka, a ga raka hinka boŋ. A si tun bo, maamumey ga tun ka dira ka no. Manti war ga goro a banda no, hal ilal war si goro a bande. Alfaga ga din a ga goro, a go ga tayya te. War din go ga koy beene, a ga ka ka war gar beene, a ma koy kanji, a ma caw alhamdu fakat. Mate kaŋ alhamdu nda limam nango no ga no a ga caw. Ga day no ga mo ga caw noodin. Alfaga da a tun, a ga koy sujudu, war raka hinza no. War raka hinza no, a ga tun da war. Alfaga a ma koy da war, war raka taaca boŋ tak. Ga wo da war go raka taaca boŋ, a ga goro, alfaga go ga tayya. Kala a ma to ga tayya me, a ma tun ga kay ga boŋ ga. To, no hari kaŋ se a na tayya din te, iri hinka no. Noodin da ni war ga ba, war ga batu a ma koy ka ka. Da war ga ba mo, war ga war sallamyaŋ te. Sohõ kay boro no ga ni boŋ guna noodin. Alfaga fo ne, ha'a, a ne, he, ay ɲa ga fo sina. Irkoy diya mana ne kala, ju'ila al-imamu liyuqtada bihi. I na limam daŋ no war ma zanta nd'a. Do kaŋ wala limamo mana ka ka sallam, fo se boro ga sallam? Goro ka batu, a ma koy kande nga raka, zama a na ka war gana war baayo ra. A goro a din, a si hima ka goro raka jina boŋ, a goro. War ma ga no a goro ga raka jina boŋ, war mo war ga a batu day no, alfaga a ma koy, a ma nga raka te ka ka, a ma ne, "Assalaamu alaykum," war mo war ma du ka sallama a banda. Yaadin ga ni di, da iri go ga jingar guna, wiiza jingar manti heri no kaŋ naŋ ga hooray. Jingaro zinda ra no iri go ga kay. Sanda boro kaŋ zuru ka ka, a na kaŋ ga di, a na Allahu akbar, sohõ kay iri ga, a ga anniya no i ga goy nd'a. Hala day Allahu akbaro wo, a mana te kala Allahu akbar jina ma ga, manti kanje diyaŋo ma ga no a na te a jingaro te. Ni di, amma a na farilla naŋ, a na farilla naŋ kaŋ daruura ka to a n'a naŋ. Fo ti farilla kaŋ a naŋ no-din, boro ga kay ka ne no Allahu akbar. Kulu a mana du kayyaŋo din, a na Allahu akbar. Amma da Irkoy te kanje diyaŋo anniya no Allahu akbaro din, a jingaro mana te. Imam Malik mazahabo ra, a ga limam gana kala a ma ban a ma tun ka ye ra. A si fatta limam kaso ra. Imam Malik mazahabo ra, adabu se, sanda day limam, a go ga goro jingara ra, war jama ma ka, war ma jingar care banda, Imam Malik mazahabo si a yadda. Ifo se? Gadabiya futay batuyaŋ se. Da wanna se war jingaro te. A mana ta annabi ga, a mana ne annabi ka ne, a ne lalabu batuyaŋ se, da futay batuyaŋ se, da dukuri ma huru borey ra batuyaŋ se. Ni di, yaadin da no limam, da a ka, ce fooyaŋ ni ga di iri limamo ga caw, bismillahir rahmanir rahim, ce fooyaŋ iri limamo ga caw, alhamdulillahi rabbil alamin. Wane kulu i ga ba ni ma bay fo se no iri go ga a te. Limam da a ne bismillahir rahmanir rahim, a boori, a du nga jingaro, yaadin day no. Da a mana ne bismillahir rahmanir rahim, a ne alhamdulillah, a boori, a du nga jingaro. Iri ne to, senni hinka wo fo se i ga hima, senni hinka kulu sahaabey ga i n'i ta. Anas bun Malik, a ne ga jingar annabi banda, a si ne bismillahir rahmanir rahim. A jingar Abubakar banda, Umar banda, Usman banda. A ne i kulu si ne, a se no ni ga di borey si ne. Kulu Aba Hurayra ka, a na borey jingarandi, a caw bismillahir rahmanir rahim. A ne nga jingaro wo, nga no ga hima Irkoy diya jingaro. Yaadin ga ni di da limam ne bismillahir rahmanir rahim, amma mazahabo kaŋ ra iri go, kaŋ ti mazahabu Imamu Malik, ga ra i si ne bismillahir rahmanir rahim caw jine. Sanda bismillahir rahmanir rahim caw jine i si a ci. Yaadin no kazalika da Irkoy jine nangu kaŋ limam ga ne wala dallina, limam ga ne amin. Da limam ne wala dallina, a ne nga boŋ se amin, a te. Da limam ne wala dallina, limam dangay, iri ne a se amin, a te. I kulu annabi day ga no i n'a di. Annabi alayhi salatu wassalam, a ne, fa iza qala al imamu wala dallina, fa qulu amin. Boro kulu kaŋ ga limamo ne wala dallina, war mo ma ne amin. Sahaabey ne da annabi to wala dallina, annabi ga jindo sambu nga boŋ se, a ma ne wala dallina. Yaadin ga ni di heri hinko wo, i kulu da ni n'i gar borey g'i te, kulu ma bay bora manti a mana kamba. A na ni hooyaŋo mana tugu ga addiina ga, a mana tugu ga ibaada ga, a mana tugu hay kulu ga, sunna no a yaadin. Kazalika, iri go ga jingar kala limam to nangu kaŋ a ga ne, sami Allahu liman hamidahu, boro fo iri to, rabbana wa lakal hamdu. Zama sami Allahu liman hamidahu da rabbana, taari alfagey ne, Abubakar no i go ga jingara boŋ, kulu a du raka jina, kaŋ a go ga koy kaŋ ga di, kulu a ne, rabbana wa lakal hamdu. Wo-ne a na Irkoy saabu, kaŋ a na annabi gar kaŋ ga diyaŋo ra. Kulu annabi go ga boŋo sambu, annabi ne, sami Allahu liman hamidahu. Manti sami Allahu no bo, sami Allahu liman hamidahu. Irkoy ga maa boro se kaŋ n'a saabu. I ne, i bare ka daŋ jingaro ra, sohõ kaŋ annabi no ga jin ka ci, amma maamumey ma ci, i ma kor ka ci annabi ciyaŋo banda. Amma senni jina ga a mana jin kala sami Allahu se. A se no a te mustahabba, kaŋ da boro n'a naŋ, da ni ga ba jingaro kulu ma si ne rabbana wa lakal hamdu. Ni jingaro te, da ni koy muray mo ka miila nin ka naŋ ka se ni te kabla ni jingaro sara. A si hayey kaŋ ga jingar i ga te a se kabla ra. Yaadin ga ni di, no-din da no kulu annabi ne, hala war ma war limamo ne, sami Allahu liman hamidahu, fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Man waafaqa, annabi ne boro kulu kaŋ a waafaka a hamdo din da sahaabey wano i ga a yaafa. Sanda mate kaŋ boro kaŋ ga amiino, da malaayikey amiino sawa i ga a yaafa. Annabi alayhi salatu wassalam, da iri guna Sahih Muslimi ra, annabi go ga borey jingarandi wayna tuusuyaŋo jingaro. Annabi no ga ne sami Allahu nga boŋ se, nga no ga ne rabbana wa lakal hamdu. A se no ni di wiiza, ba borey te siw, boro fo ne rabbana wa lakal hamdu a te, ba limam no n'a ci a te. Amma annabi ne wa ne, da limam ne sami Allahu wa ne. Ni di da ni di bora go ga ne, a go ga du sunna, a neeyaŋo din te. Da borey si ga ne, i go ga du sunna, da limam go ga ne a te. Zama ngey manti heri yaŋ no kaŋ alfagey n'i ci, amma sami Allahu, Alfagey ne da ni n'i hinka naŋ kulu ni du kabala. Kabala ga ni di hinka naŋyaŋ ra. Amma borey ne to da boro na a naŋ jingaro kulu ra bine, i ne nga bumbo da kabala deena si bu jingaro. Ba kaŋ sunna no jingar se, sunna gaabantey. Jingaro kune ra kay ra. Sanda da iri furo jingaro kune ra manti jingaro taray. Jingaro kune ra kulu sunna no, sunna gaabante jingaro se. Zama da ni guna, a si kala kayyaŋ nda kanje diyaŋ nda sujudu gamey ra. Sanda gazin, waati kaŋ ni fatta kayyaŋ ga, ni fatta kanje diyaŋ ga, ni go ga koy sujudu gana go no. Yaadin ga a si kala jingaro wane bataniya ra, jingaro teeley ra afo no. Gazin sami Allahu. Amma ba kaŋ Rabbana lakal hamdu wo yaadin no, jingaro teeley ra afo no. A'a, za kaŋ Abubakar ni ɲo ra no a fatta, kulu a mana te sunna, a te mustahabba. Naam. Iri go ga bisa, alfaga, kala iri ka nangu kaŋ limam a ga sallam dira, a ga ne da assalamu alaykum, iri mo ma ne wa alaykum, assalamu alaykum. Noodin ni di limam a sallam iri ga no, amma iri si bere ka senno barmay, gayyayaŋo din da dumo no iri ga yeeta ga. Limam ne, assalamu alaykum. Iri mo ga de no, assalamu alaykum. Iri si ne, wa alaykum assalam, iri si ne yaadin. Da ni to sallamyaŋ hinka a boori, da ni dangay sallamyaŋ fo boŋ a boori. Ni hinne kaŋ go ga jingar, da ni ne assalamu alaykum, a te. Limam go ga iri jingarandi, a ne assalamu alaykum, a ye ka ne assalamu alaykum, a te. Da boro kaŋ go ga jingar maamumi, boro fo ga a kamba ŋwaaro ga, boro fo ga a kamba wo ga, wo-ne mazahabu Maliki wane ciito no. Don kulu a ma te sallamyaŋ hinza, ifa limam, ifa kamba ŋwaari, ifa kamba wo. Amma wo-ne se no i ga ne qiyaasu ra'ayi, sanda lakkal ciiti no. Annabi mana dake borey boŋ, amma a ga hegu za kaŋ boro fo sallam ni kamba wo ga, ni mo ma sallam a ga me ka yeeta. Da boro kulu si no, ma si sallam. Ba kaŋ ni ga ka gar sanney baayaŋ ra, i ga ne zama Saydaana ka go noodin. Saydaana si hin ka kay soofu ra mo. Saydaano manti soofu ta kayyaŋ ta muraado bo, a muraado ka ti ibaada sarayaŋ. Iri di lokaco go ga koy, Irkoy m'iri cabe care, Irkoy ma iri farhandi, Irkoy ma karbasay batu, a ma duɲɲa kulu batu. Irkoy m'iri wa aduɲɲa meeray, Irkoy m'iri zankey batu, Irkoy m'iri zankey hanse, Irkoy m'iri zankey hanse. Borey kaŋ go gay lokkolo ra, Irkoy m'i no nd'a. Borey kaŋ koy gay taalibitara da, Irkoy ma dogonandi i se. Irkoy ma naŋ iri bayra kaŋ iri ceeci a m'iri nafa. Irkoy Taala a m'iri no aloomar albarkante. Irkoy ma naŋ iri ma ben aduɲɲa ga nda gaaham baani. Zama boro ma ben aduɲɲa ga, ni mana kayri, ni mana tutubu, ni mana dana, ni mana jiray, ma Irkoy saabu. Hay kulu kaŋ ni du, manti day jiraytaray ni mana koy nd'a ni kabe henno ko. Manti day ni ce fa i mana fiji waani, manti i mana ni moɲey dooti ka ka ni ga, ma Irkoy saabu, a na ga anneema daŋ ni ga. Wo se a go i herey ra kaŋ i ga Irkoy ŋwaaray, waati kulu ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy, ay na ni ŋwaaray, ma naŋ ay ma bu ay gaagaaray ga kubay. Zama boro ma bu gaagaari kubayyaŋ ra, gomni beeri no. A guna danawtaray sinda taali bo. Danawtaray a sinda taali kulu. Sahaabey baayaŋ kulu naŋ dana. Danawtaray wo darja fo no. Annabi ne, da Irkoy na boro moyey ta ni suuru, i g'i barmay ni se annuura moy kayaŋ a aljanna ra. Amma manti wo-ne ti leebu. Leebu ka ti alfaga, ni go aduɲɲa boŋ, alfaga ni ce fa peti, kabe fa i na dumbu, i na ce fa dumbu, i na gaagaari fo dumbu, i na here fo dumbu. Kala a ma to nangu kaŋ bora ma te Imrul Gaysa cine. Imrul Gaysa, kaŋ iri ga ma maayo, Imrul Gaysa. Alfaga iri ga bay alboro saamo no kaŋ na aduɲɲa dorandi. To, Imru wo, wayboro no n'a wi, kaŋ se i ga ne Fartana, ga ka naaji daŋ a se. Naajo din kaayira no a na daŋ. Kala ga din Imrul Gaysa bumbo ga ne, laqad tamahu tammahu min bu'di ardihi liyulbisni ma qad talabbasu. A ne, hakiika, bora kaŋ se i ga ne Tammahu, a na dira ka hun labu mooro ra, hala nga ma du ka bankaara din no nga se. To, bankaara din Imru na daŋ, naajo furo a ga. I ne a ka ne a ga si a ka, saamo jina kaŋ souvenir wi, Imrul Gaysa. Kaŋ a ga a wi go, alfaga a hundo nga kabe fanka hun hunkuna, suba kabe fa ma hun, suba ce fa ma hun, suba moy fa ma daaba, suba haŋa fa ma hun. Nga no a ne, walaw kana nafsun tamutu wahidan, a ne da ga hundo ka bu ya. A mo daŋ jayaŋ boŋ, a ne wallahi ni ma ga ba ga se taabo kaŋ ra ga go. Wo se no ma Irkoy ŋwaaray, ni aloomaro ma si peti, sanda ni gaagaaray ma si dumbu-dumbu. Iri na Irkoy ŋwaaray, iri ma ben aduɲɲa ganda gaaham baani. Irkoy ma naŋ iri ma ben ga aduɲɲa ganda gaaham baani. Irkoy Taala ma iri goy henney ta, a ma iri yaafa da iri taaley, a ma iri yaafa da iri taaley, a m'i barmay iri se ka te goy henno, a m'i barmay iri se ka te goy henno. Iri tuubi ka koy a ga, iri ga Irkoy ŋwaaray, aduɲɲa nda alaahara gomno, Irkoy ma iri batu. Irkoy ma koyra beerandi, Irkoy ma koyra beerandi, Irkoy ma koyra beerandi, Irkoy ma kande iri se farhã iri kwaara ra. Irkoy ma kande iri se sawakasinay kaŋ ga boori iri kwaara ra. Irkoy ma wayborey nda alborey hanse. Irkoy ma zankey nda dottiijey hanse. Irkoy ma iri no bayray kwaara wo-ne ra kaŋ ga nafa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.